Bon dia minis. Kel vídiu di oji é pa N ben fla dos kuza ki N ka sta di akordu ku el. Pamodi mi óra ki un kuza ka sta-m sábi N ta fla, nha kabésa ka kofri. Mi gó. Fladu ma gosi di ba praia, rabidantis ka ten direitu bende. Ok, é lei, N sta di akordu ku lei. Lei é lei, nu ten ki kunpri lei. Mas minis ora ki nhos ta fazi lei la Cabo Verde nhos fazi lei dretu pamodi abo é um polícia djo bai djo atxa um rabidanti ta bendi se nogócio ka simé fazi manera ke ta sai di la sem dadji sem rabida se nogócio na txon ah ka bu rabida se nogócio na txon ko po na lixo ko da ponta pé pamodi bu ka sabi sacrifício ke fazi pe kumpra kel kuza pe poi la pe bendi. Minis ami nha mai era rabidanti nton e sakrifisiu ke ta fazi pe kunpraba kuzas ah pe ba bindi pe ben danu kumida so ki nha mai ta flaba ma nos bariga tras nu teni mimoria fraku e si me minis nhos sai pamo ki nu teni mimoria fraku pamo bidion ka ten mas Bidion xinês dja kaba ku barku dja ba panha. Pur isu ki nu tene mimória fraku, kulpa ka di nos. Ki e nu ka skese modi ki nu kriadu e di undi ki nu ben. Pamodi 90 pur sentu di populason di nos téra kriadu na nogósiu, sin, na nogósiu. I oji e nu ka skese. Já ki é lei é lei, lei é pa un é pa tudu. Má sô ki lei di Kabu Verdi é sô pa nos ki é kabuverdianu. Otu rasa ta bai ka ten lei pa es. Pamodi ale li, a partir di dia 1 di abril, riba Praia ka txoma Sidadi da Praia más. Fladu sen podu nomi Sidadi da Xina. Sin, sima N sa fla nhos, Sidadi da Xina. I mi N sta di akordu. N sta di akordu pamodi ó ku txiga riba praia, tudu rua ki bu anda é so loja xina di kabesa ba fundu. Es ten razon me. La gosi é sidadi di xina me. Sidadi da xina, sima es fla. Ami N sta di akordu, nhos N ka sabe. Tudu rabidantis gosi, si nhos kre ba bendi riba praia, konsedju ki N ta da nhos, nhos kaza ku xines. Pa nhos ten nasionalidadi xinês. Ô nhos ba Xina nhos ba buska nasionalidadi xinês. Ô si nau ten otu suluson. Si nhos ta bende toresma, porku, ba kunpra la Xina. Ki ora ku txiga la alfânika, es ta da-u kel papel ma ben di Xina. Ô ku ta bende toresma na rua di praia, ki pulísia ben, bu mostra-l kel papel ma porku ben la di Xina. Se kanja, kunpra kes arroz ki ten na na plástiku skrebedu Made in China, bu guarda kel plástiku pa bu mostra. Pamodi so xinês ô so kuzas xinês ki ten direitu di bende na rua di praia. Sima N sa fla nhos. Es atxa bon nomi di poi. Minis, lei ora ki é pa un é pa tudu. Ten munti loja xina ki sta riba praia, ah. Tudu kuzas ki es ten na pratilera sen presu. Kel-li é lei? Kel-li ka lei tanbê. Pamodi loja ten ki ta ten presu na pratilera. Bu ka pode sa ta entra pa purgunta presu di un kuza na un loja. N ba faze konpra ku nha irma, el fla, Itel, ka bu entra, fika na rua, N ta entra mi. N fla-l, Pamodi? El fla, Pamodi si un kuza kusta dos kontu, el ta fla-u tres ô kuatu. N fla-l, Kel-la bo é pamodi? El fla, Pamodi el ta oia ma bo é imigranti, el ta da otu présu. Nton, já ki nhos krê faze lei, nhos faze lei kómu debe ser. Tudu lója Xina ten ki ta tene présu na pratilera kuzas kantu ki kusta, ki bu ka ten nada ki pergunta-s présu. Sima N sa fla, un bês ba ku nha irmon banku, e entra banku, N fla-l ma N ka sa entra, ma N ta fika na rua pamodi sa xeiu. El fla, ok. N fika na rua sakedu. Frenti banku ten un lugar la ki é di ses pa para karu. Pulísia sa la sakedu. Ben un kriolu pa para karu, el fla, Nau, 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 sinhor, nhu ka pode para li. Ómi fla, Nau, é pa N tra dinheru faxi. El fla, Nau, nau, nhu ka pode. Ómis bai sen diskuti. Minis ami la sakedu, ben un purtugês para. El bai, el fla purtugês ma ka pode para. Purtugês fla, Nau, mi ta tra dinheru faxi, mi ta sai, mi ta sai gósi. El fla, Ok, ma nhu bai faxi, nhu sai. Minis, kel kuza ka fika-m sábi. N bai. Antu txiga nel, N fla-l kel otu ki el fla pa ka para, si el bai pa asalta banku. El ri, el fla, Nau. N fla, Nton pamodi ku ka dexa-l para? É ka dinheru tanbe ki ben tra? El fla, Nau, bo dja sai nos kriolu é modi? El ta fla, E ta ben gosi, e ka ta ben. N ta N ten prubléma dipôs. N fla, Kel branku la, ken ki fla-u go ma e ta bai pa e ben? N ku sabe ma e ta ben. Minis, N kaba ku kel konbérsu, N ba fika na kantu paredi, pamodi N oia ma kel konbérsu ta ba lonji. Dipôs, ta fladu ma xinês ten odju fitxadu. Ki tene odju fitxadu é nos. Nu kontinua ta fitxa manenti. Ale li, a tenpus, N obi ta fladu ma xinês dja kunpra djeu pa ba faze kazinu. N staba la N ta diskuti, un amigu di meu fla si, Ei, Tel, abo bu sta atrazadu, minina. Kel-la ta da un monti trabadju pa jóvens ki sta sen trabadju. N fla, Ta da un monti trabadju pa jóvens, sen. Trabadju txeu dimás. Pamodi jóvens ta fika tudu ladron pa furta pa ba juga. Pamodi xinês, óra ki es abri kes tipu di lugar la, es ta trabadja sô eris ku eris. Es ta ranja lugar pa nos, dos grandi algen sô pa fitxa-nu odju, pamodi es sa ta fitxa-nu odju tudu dia. Bes óki N ba traba areia na bera-mar ku nha mai, N ta djobe kel kau, N ta fla nha mai, Pamodi ki ta fazedu kaza la kel kau la, la djeu? El fla, Nau, Itelvina, la ka ta mexedu, la é un lugar stóriku, la é ki un kau na ténpu Pidi, kantu Pidi ta governaba nos téra. Pidi é purtugês. N fla, An, ok. Oji go N ta gostaba pa nha mai sa ku vida. Pamodi se monumentu stóriku la, N kre odja kuza ki ta fla mi. Pamodi un monumentu é stóriku na nos téra, timenti dinheru ka parse. Sin, kel kau la ta ben bira stóriku ku nhos sabe modi. Nhos fidjus más tardi, óki ben oia nha vídiu, ta fla, Mudjer li tinha razon. El ta ben bira stóriku, sin. Pamodi más tardi ta ben fladu, Kel lugar la ki distrui vida di munti jóven dentu praia. Sima N sta fla nhos. Uhum. Ta fladu Santa Luzia é un ilha ki ka ta da pa mora. Di li dos dia nhos odja, nhos ba ta fitxa odju manenti. Xinês ta kunpra-l já. Sin, é un konsedju ki N ta da nhos, nhos tudu go ki sta na ilha di Santiagu. A partir di gosi, nhos gatu ku nhos katxor, nhos mara dentu kaza. Pamodi katxor ku gatu na ilha di Santiagu Sta ben bira na stória, es go ki ta fika stóriku. Pamodi más tardi o ki ta faladu des, ta fladu un ves tinha un monti. Sima N sa fla nhos. Minês. Lei, ora ki é pa un é pa tudu. É kel-li ki N kre fla nhos. Lei, ora ki é pa un é pa tudu. É ka sô pa nos ki lei ten ki ta ten. Lei ten ki ta ten pa tudu algen. Úniku kuza ki N atxa inpurtanti go é ki dia 1 di abril, riba praia, la na rua prinsipal, rua 5 di julhu, la na undi ki ten más loja xina, tudu made in China, la sa ta ben abridu un loja pa tudu kes kantoris ku kantoras di porkaria ki sa ta da ma es ten talentu, pa ba podu ses DVD la ku CD ta bindi. Sin, sorti dja nhos panha. Nomi di loja nhos ten mo ki sa txoma. Tudu fiadu. Bu ten un mes pa bu spurmenta, si ka bon po traze. Ka ten nada rasmunga, ka meste rasmunga. É midjor ki fika na kaxoti na kantu paredi. É la ke pa bende, tudu made in China. Minis, ami kel ki N ten di fla ya N ka fla. Pon dja sa 8 minotu ta bai. Kabuverdianu, nos é sima katxor. Ora ki un ladra, ki tudu kes otus ta ben ladra. Nha pai un ben sa na meza ko nu ta purfia. El fla Itelvina, Dios ki djuda bu ka studa pulitika. Dios ki djuda bu ka finda skola. N fla-l pamodi? El fla si bu findaba skola bu ta entraba na pulitika. Dja es mata-mi bo. Kel goi simé, minhas. Kel goi simé. Pamodi ami N ka ta pode odja un kuza mariadu pa N fika kaladu. Liberdadi di sprison. Sapatinha ribera riba, sapatinha ribera baxu. Ken ki sabe más konta midjór. Pamodi ami dja N ka fla. Divagar na mundu, nho.